Grabe talaga si Richmond. Richmond! Richmond! Ayaw lingay bas! Bira bas! Abante! Okay na lang! Ikaduhang buhay mga higala, ikaduhang buhay. Isa ba rin? Hoy! Adel Bon open! Yan na! Kalahon ka rin! Hoy! Dati! Ito ka rin! Aisa! Bako! Isa ba rin? Yan na! Aisa ha! Tanawa kay! Wala naipit ha! Naipit ayaw! Okay! Wala gibundos lagi! Aisa! Tanawa! Tanawa! Wala! Wala! Wala ka! Respond! Respond! Ayun! Respond! Idol! Pasti lang! Ginawa na respond! Respond mga idol! Asa na? Ikaw pa! Si respond mga idol! Kini! Isa sa pinaka-power sa Salayo! Respond! Akay na pusa si respond bay! Impas respond! Wala na! Okay! Asa naman si Terence Napat eh! Kalaka! Sa rin ako na ni! Hindi ayo! Hoy! Tibong! Buga doon! Halaka! Digbas! Digbas! Tibong! Unal! Hoy! Bornok Kalimosong! Bornok! Tara! Stop! Stop! Grabe talaga si Richmond! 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 Pada si Richmond mga idol! Wak na! Buga doon! Okay, pastilan sayang si Richmond! Woo! Bunal mon! Pastilan mon! Wak na mon! Wak na gin mon! Nabiyan ka na mon! Nabiyahin na! Be, asa na sila? Agay na nagkaroon to mon! Kaya pa mon! Laki mon! Kana! Pastilan! Sarasay gin mon! Sarasay mon! Okay, bila! Halaka! Buga doon! Largahin doon! Kana! Buga dol. Birada. Okay, respond. Mon, utang ni mon. Biramon, biramon. Digbaso. Grabe ka power digbas tay. Biradol. Biramon. Abi man tutup. Biramon, buralmon. Ibang klase na ito mga idol. Bira, bira. Bugag yun. Okay, largahe, tamas ginawa. Kapit na pang final lang eh. Digbas leading. O, kinsa may naguna. So, napato na yung naguna ba? Mulayat man. No, Digbas, number 21. Digbas. Digbas ang naguna mga idol, Digbas. Hoy! Borno Kalimosong. Borno. Borno Kalimosong mga idol. Namas Kilaram. Surno din. Dala. Borno. Asa naman si Digbas? Ha? Ayay, Digbas, Bunal Bas. Ibang klase talaga si Digbas mga higala. Tutaw, Digbas, tutaw ka na. Ana, Bunal Bas. Digbas yun siya. Siya yun si Digbas. Sige Bas, pira Bas. Sige. Boga yun, boga. Diba na? Yan ba? Uy, responding. Biramon, biramon. Ay, bangay-bangay mon. Kana. Borno Kalimosong on the way now. Okay, bira, bira, bira. Ayay, surrender. Sayang, sayang. Digbas lagi ako, Digbas lagi yun. Grabe kagaya ni Digbas mga idol. Digbas. Birabas, Birabas, number 21, Digbas. Digbas, Birabas. Grabe pinagbahay mga idol. Buka nga makalilisan yun. Birabas. Piso na sila kayo. Sama sa gini nga baga sa ginalingan. Ano? Ang ilang kanina kapangawitan sa ano? Noon.
Pilat. Bira. Bira. Boga. Ye, bira. Bira. Digbas. Birabas. Digbas. Basta digbas. Okay kayo. Birabas. Okay, wala gyud. Taas pa man ini mong subayonon bas. Underbone open ikaduhang buhay mga idol. Bunaw, tirin napat na malimitang naging Biranaw, bunaw mga idol. 1-2 na mas kilalang tirin napat na malingasag. Tora. Pagkabibo nga dula mga idol. Shout out ta sa mga viewers kaniya karon din nag ano na niya kini aron sa pagsaksi mga idol. Garas digbas mga idol, digbas, birabas. Di basta digbas oh. Birabas. Number 21 digbas. White flag for digbas mga idol, para kay digbas white flag. Bunal bas, imo na ng butter bas. Ayaw ligay bas. Birabas, abante. Ako'y kadigbasa ka, bangay-bangay ka nga white flag pa. Sige, larga higyon. Balag ikaw mo yung makauna. Birabas. Larga higit bas. Eh mo ng butter bas. Mong mulahi. Terent napat, nagsunudo. Alayo, kayo ba, hindi makaya ni terent napat mga idol. Hindi makaya na terent napat ng balingasag. Araw, layo, kayo, siligpas may pinaka-power kino. Digbas ka ron sa ikaduhang buhay sa underbone mga idol. Digbas, powerful. Naraw, namas kilalang powerful. Digbas. Naraw, waras tipong, nulit tipong. Digbas, congrats idol Digbas. Ikaduha, bunaw, 1-2 tirin napat, namas kilalang tirin napat. Congratulations. Bira, ikatulo, asa naman, yara. Birong Marungkol. Kini, bordong kalimuto. Harap, jarapan din. Hoy! Bilagal! Si Timong. Timong. So congrats sa inyong tanan mga idol. Ay na naman, tirik napat eh ha? Wala na, balik-balik na tirik napat. Congrats.